Rhyw 13 mlynedd yn ôl, des i'n Gristion. So bys ni'n gweud, mae'n siŵr bydden ni wedi ticio'r bocs mod i'n Gristion cyn hynny, ond dyna pryd mewn gwirionedd nes i ddod i nabod Iesu go iawn. A bryd hynny, nes i derbyn y tangnefedd mwyaf anhygol yma, a nath yngolwg i ar fywyd newid yn llwyr. Oedd yr hunanoldeb oedd na gynt y meddwl am fi fy hun. Nath rhyw fath o jyst ffeisio allan, a o'n i'n dechrau gweld yr angen o'n gwmpas i mwy, a fi'n meddwl ta Iesu'n rhannu ychydig o'i galon ef oedd hynny gyda fi. Bysen ni'n dweud, mae'n siŵr taw un o'r pethau sydd wedi taro fi yn fwyaf ers dod yn Gristion yw sut mae Duw yn edrych ar yr anghenus yn ein byd ni, sut mae ei galon dros y tlawd, dros y rai mae'n angen. Rhyw 6 mlynedd yn ôl, o'n i'n darllen llyfr o'r enw Home for Good. Llyfr gan elusen yw sy'n yn annog Cristnogion i fabwysiadu a meithi plant mewn angen. A o'n i'n darllen a o'n i wastad wedi meddwl ynghylch meithi, ond meddwl, dyw ddim cweit yn ffitio mewn gyda lifestyle ni ac yn y blaen. Ond o ddarllen hwn, o'n i'n gweld taw mewn gwirionedd, mae Duw wedi rhoi cartre i ni, cartre ysbrydol i fi, wedi rhoi teulu ffydd i fi, mae wedi rhoi cyfle newydd i fi, mae wedi rhoi gobaith i fi. A felly, mae'n galw fi i wneud yr un peth i eraill. Mae ni ar y ddeiar yma, fi'n meddwl, i ymdebygu mwy a mwy i Iesu Gris. A dyna'i galon a dyna be mae fe wedi wneud drosto fi. A mae fe wedi aberthu i fywyd cyfan mwyn wneud na i fi. A felly, o ddarllen hwnna, cael yn wir herio i wneud yr un peth. A dyna pam i ni wedi penderfynu fel teulu i meithi, achos nath Iesu wneud yr aberth mwyaf drosto ni. Felly, wrth gwrs bod e'n iawn i ni i aberthu rhywfaint o'r amser a yr pethau sydd gyda ni i wneud. A mae'r bechgyn, ni fel teulu yn wneud hyn, a mae'r bechgyn wedi bod yn ffantastig. Maen nhw wedi bod yn mynd i rhannu llofft gyda'i gilydd mwyn rhoi stafell i'r ferch fach sy'n byw gyda ni nawr. A mae wedi bod yn gymaint o bendith i ni, a ni mor ddiolchgar i Dduw am y cyfle. Felly mae'r realiti yna bod gyda ni cartre tragwyddol gyda'r arglwydd, y gobaith sicr nawr hyn sydd i ddod, yn newid ffordd ni'n byw nawr, a ni, trwy meithi, yn gobeithio rhoi blas i eraill o'r hyn sydd i ddod.